إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نعم إخواني وأخواتي، الصوت واضح عندكم؟ Sudah, Ustaz. Waris, Ustaz. واضح؟ Ustaz. طيب تمام تمام، أحسنتم. سابقا أي شيء أخذناه؟ هل أحد يخبرنا ماذا أخذنا في لقائنا السابق؟ تفضل أخونا خير الأمر، عندك الجواب؟ Naam Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'du. Di liqa'il madi takallama bi ma yang beramal seperti amalan laisa Ustaz. Ahsan. Merupakan isim dan menasabkan khabar. Ahsan. Dan ma ini beramal seperti amalan laisa jika terpenuhi 4 syarat. Yang pertama, isim terletak di depan khabar atau isimnya didahulukan. Contoh, ma Zaidun qa'iman. Yang kedua, tidak didahului oleh inna az-zaidah. Yang ketiga, tidak didahului oleh ma'mul khabar. Dan yang keempat, tidak didahului oleh illa. نعم أحسن، ممتاز، أحسن الله إليك أخونا خير الأمر، بارك الله فيكم. نعم. Baik, ini ikhwan dan akhwat yang telah kita sampaikan pada pertemuan sebelumnya. Antum dan antunna yang baru bergabung di kelas kita, maka silakan agar tertata rapi, antum boleh murojaah sendiri setelah pembahasan ini dari pertemuan yang pertama. Silakan didengarkan, ada rekamannya. Namun mohon maaf untuk rekaman yang pertemuan ke-78 belum sempat kami buatkan. Namun insyaallah ta'ala akan segera kami buatkan. Jadi mohon bersabar. Barakallahu fikum jami'an. Baik, lahzah, ana akan tampilkan ke layar. Tafadhal. Bismillah. ص وكذا لا نافية في الشعر بشرط تنكيري بشرط تنكيري معموليها نحو تعزى فلا شيء على الأرض باقية ولا وزر مما قضى الله واقية. شا الحرف الثاني مما يعمل عمل ليس لا كقوله نعم كقوله أستاذ نعم تعزى فلا شيء على الأرض باقية ولا وزر مما قضى الله واقية. نعم teruskan. ولإعمالها أربعة شروط. Arba'ati atau arba'atu? أربعة أستاذ. Kenapa arba'ati ya khana? Kenapa antum baca arba'ati majrur dengan kasrah? Nah, Ustaz, badal dari i'mali. Badal dari i'mali. Baik, sebentar. Mari kita, namun
antum teruskan bacanya dulu. Fadhal, teruskan enggak apa-apa. Nanti kita bahas. Fadhal. Nam an yataqaddam an yataqaddama ismuha wa an la yaq la la yaq Wa an la yaktarina wa an la yaqtarina khabaruha bi illah wa an yakuna ismuha wa khabaruha nakirataini nakirataini wa an yakuna dhalika fi sya'ri fi syi'ri الشعر لا في نثر Ustaz. Naam, la fi nasri. Kemudian فلا يجوز إعمال فلا يجوز إعمالها في نحو لا أفضل منك أحد ولا في نحو لا أحد إلا أفضل منك ولا في نحو لا زيد قائم ولا عمرو ولهذا غلط متنبي na'am, gullita al-mutanabbih في قوله إذا الجود لم يرزق خلاصا من العذى فلا الحمد مكسوبا ولا المال باقيا. Naam, ahsan. Hasbuk نعم أستاذ جزاك الله خير أستاذ. wa iyak. طيب ikhwan, barakallahu fikum jami'an. Kemudian al-muallif al-Imam Ibn Hisham al-Ansari rahmatan wasi'ah, beliau mengatakan di sini, wa kadza la an-nafiyatu fi asy-syi'ri bi syarti tankiri ma'mulaiha nahwu ta'azza fala syai'un 'ala al-ardi baqiya wala wazarun mimma qadallahu waqiya. Naam, kata beliau di sini. Demikian pula la an-nafiyah, la yang menafikan, berfungsi meniadakan. Di dalam syair disebutkan, namun tentunya bisyarti, dengan syair. Jadi la an-nafiyah ini fungsinya untuk menafikan. Penggunaannya diantaranya ketika disebutkan dalam syair. Namun syaratnya kata beliau, tankiri ma'mulaiha. Kedua ma'mulnya, yaitu unsur yang berkaitan dengan keduanya, harus nakiro. Ma'mulnya di sini maksudnya isimnya la dan khabarnya la, harus keduanya bentuknya nakiro. Contoh dalam sebuah syair dikatakan, ta'azza fala syai'un 'alal ardi bakiya. Bersabarlah dan tabahkanlah dirimu, karena tidak ada sesuatu pun di muka bumi ini yang akan tetap kekal abadi. Wala wazarun mimma qadallahu waqiya. Dan tidak ada seorang pun yang mampu menunaikan atau menghindarkan apa yang telah Allah Azza wa Jal tetapkan baginya dengan sempurna. Perhatikan ikhwan dan akhwat, kita fokus pada lafaz fala syai'un. Ya, perhatikan fala syai'un. Syai' di sini kita katakan marfu' sebagai isimnya la.
Kemudian baqiya di sini kita katakan mansub sebagai khabarnya la. Tadi kaidahnya kita sebutkan bisyarti tankiri ma'mulaiha. Syaratnya isim sama khabarnya harus sama-sama nakirah. Kemudian juga misalnya lagi contoh yang lainnya, wala wazarun mimma qadallahu waqiya. Lafaz wazarun ini adalah isimnya la. Waqiya ini adalah khabarnya la. Marfu dan mansub. Marfu wazarun isimnya la. Waqiya mansub sebagai khabarnya la. Di sini beliau Imam Ibnu Hisham rahmatan wasi'ah menggunakan salah satu dalil dari syair Arab. Karena kita tahu bersama bahwasannya di antara dalil yang kita gunakan ketika kita menyampaikan sebuah argumen, sebuah kaidah, itu paling tidak Al-Quran, kemudian Al-Hadis, kemudian adalah syair-syair lugawi, syair-syair bahasa Arab. Dan beliau mempraktikkan hal tersebut di depan kita. Beliau membawakan syair ini. Baik, ikhwan. Sebelum kita lanjutkan, antum harus tahu perbedaan nanti ketika antum belajar ilmu balaghah atau antum belajar al-adab al-arabi tentang sastra Arab, maka antum akan dapati perbedaan antara syair dengan nathar. Ya. Nanti ada namanya asy-syi'ru. Ya. Namanya pertama asy-syi'ru. Ya. Asy-syi'ru. Ada nanti namanya an-nathru. An-nathru. Nah, ini keduanya ada perbedaannya. Kalau asy-syi'ru ikhwan, itu kita katakan akhwat, kita mengatakan adalah kalimat yang disusun dengan wazan. Jadi ada wazannya. Ya, contoh misalnya kita mengatakan ada kullu syai'in ma khalallahu batilu wa kullu na'imin la mahalata zailu. Akhirannya itu dhamma semua. Ini namanya apa? Ada wazannya, ada kaidahnya. Itu namanya syair. Ada polanya. Sedangkan yang namanya nasr, ini ikhwan, kalimat yang tidak terikat dengan wazan, tidak ada wazannya. Ya, contoh misalnya kita mengatakan ucapan biasa, yaitu innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Nggak ada wazannya, tidak memiliki kaidah khusus. Itu perbedaan antara syair dengan nathar. Baik. Kemudian selanjutnya perhatikan. Di sini beliau mengatakan ketika menjelaskan makna matan tadi. Tadi sad itu artinya al-aslu, artinya matan. Sudah sering kita sampaikan. Jadi antum dan antunna jangan lupa muraja'ah. Dibaca kembali. Di muraja'ah. Karena afatul ilmi adam al-muraja'ah. Penyakitnya ilmu itu adalah tidak muraja'ah. Makin banyak antum dan antunna muraja'ah ilmu yang ada di dalam hati dan pikiran antum dan antunna. Baik, kemudian kata beliau di sini rahmatan wasi'ah. Beliau mengatakan asy-syarhu, syarah, penjelasan. Al-harfu tsani mimma ya'malu amala laysa
la. Kemudian huruf yang kedua, ya. Huruf yang pertama itu adalah ma, yang telah kita sampaikan pada pertemuan sebelumnya. Tugasnya juga seperti laisa, merofa'kan isim, menasabkan khabar. Sekarang huruf yang kedua adalah la, yang dia juga beramal seperti amalannya laisa, merofa'kan isim, menasabkan khabar. Demikian, ya. Kaqaulihi ta'ala, faqauli asy-syair, ta'azza fala syai'un 'alal ardi bakiya. Ini telah kita sampaikan tadi, yang menjadi patokan kita lafaz fala syai'un. Syai' kita sampaikan tadi dia sebagai isimnya la marfu' bil dhammah wa 'alamatu raf'ihi, yaitu tadi dengan dhammah di annahu ismul mufrad. Bakiya mansub bil fathah di annahu ism al-mufrad. Kemudian wazarun marfu sebagai isimnya la, waqiya mansub sebagai isimnya la juga. Tayyib. Demikian. Dan ingat tadi syaratnya disebutkan oleh Syekh bisyarti tankiri ma'mulaiha, yaitu syaratnya isimnya la dan khabarnya la harus nakiro kedua-duanya, tidak boleh ada yang ma'rifah. Jadi harus nakiro, seperti contoh di sini. Syai' ini nakiro, bakiya ini nakiro, wazarun juga nakiro, waqiya juga nakiro. Demikian. Tayyib. Lahzah. Naam. Ada yang kita sekarang buat contoh ikhwan dan akhwat, ya. Qadarullah dari pertemuan kita jarang ana tanyakan kepada antum tentang contoh-contohnya. Abdulnya itu antum buat contoh, ya. Jangan ana saja yang membuat contoh, jangan ana yang terlalu banyak menyampaikan. Antum harus banyak-banyak latihan. Naam. Akhuna khairul amri. Antum buat contoh akhuna la, kemudian isimnya nakira, khabarnya nakira. Akhuna khairul amri. نعم أستاذ سأفكر قليلا. pada Baik. Misal ana aqul la talibun fil fasli naima. La talibun fil fasli naima. واضح أخونا خير الأمر. واضح أستاذ. طيب هات المثال. فلا ولد في المسجد لاعبا. أحسن بارك الله فيك ممتاز. نعم بارك الله فيك. أخونا سدرمان. أخونا سدرمان معنا. نعم أستاذ. تفضل تفضل. مثال، تفضل مثال. لا شيء. لا شيء
في لا شيء في الطريق ماشيا. نعم، لا شيء في الطريق ماشيا، هكذا. نعم. نعم. طيب، ممتاز، بارك الله فيك. أخونا عبد أخونا عبد نعم أستاذ. تفضل. آه لا لا ر- لا رجل لا رجل لا رجل قا قائما. نعم، لا رجل قائما، ممتاز. طيب، أخونا حسن، جزاك الله خير. أخونا حسن Ansat. تفضل. La kitabun alal maktabi jadidan. ممتاز، بارك الله فيك. أخونا حنيف لا حسد في المؤمن شيئا. بارك الله فيك. أخونا أمين أخونا أمين أخونا آمين، أنت معنا؟ طيب، أخونا بنجاري من هذا معنا؟ بنجاري، اسمه بنجاري هنا. أخونا. Apa Ustaz? Anak Ustaz Agus. طيب، أهلا أخونا أستاذ أغوث. نعم، تفضل طيب. تفضل. لا موظف في المكتب غاضبا. بارك الله فيك، أحسن، جزاك الله خير، أحسن. طيب، أختنا سلفيانا معنا؟ Dibuka ini mikrofonnya, mic-nya, nggak kedengeran. Ukhtana Silviana. طيب، أختنا حمة المجاهدة. لا طبيب في المستشفى حاضر. طيب، بارك الله فيك، أحسن. نعم، شكرا. نعم، جزاك الله خير. أختنا سلفيانا معنا؟ طيب، لا بأس. Nah, ikhwan. Kemudian setelah itu akhwat, perhatikan. Sekarang tadi dibaca wali i'maliha arba'ati syurutin. Yang sahih kita membaca wali i'maliha arba'atu syurutin. Li'imaliha ini sebagai khabar muqaddam, arba'atu syurutin ini sebagai mubtada muakhar. Baik. Kata beliau Imam Ibnu Hisham rahmatan wasi'ah, beliau mengatakan untuk menjadikan la beramal seperti amalannya laisa, maka paling tidak terpenuhi 4 syarat. Syarat yang pertama adalah an yataqaddama ismuha. Isimnya itu harus mendahului khobarnya. Seperti contoh tadi kita mengatakan la rajulun fil fasli naiman. Tidak boleh kita mengatakan la naiman fil fasli rajulun. Ini tidak boleh. Karena syarat yang pertama merupakan syarat mutlak yang disebutkan oleh Syekh Ibnu Hisham di kitab beliau yang sekarang sedang kita bahas. Baik. Kemudian syarat yang kedua, wa alla yaktarina khabaruha bi illa.
Syarat yang kedua, khobarnya itu tidak boleh bergandengan dengan illa. Jadi nggak boleh kita mengatakan la rajulun illa naiman. Ini tidak boleh. Karena ada illa. Illa itu harus dihilangkan agar amalannya la tercapai seperti amalan laisa. Ini syarat yang kedua. Kemudian syarat yang ketiga, wa an yakuna ismuha wa khabaruha nakirataini. Yaitu syarat yang ketiga, isim dan khabarnya harus keduanya nakirah. Tidak boleh salah satunya ma'rifah. Ini juga telah kita sampaikan. Kita mengatakan la rajulun fil fasli naiman. Tidak boleh kita mengatakan la rajulun fil fasli an-naima atau la ar-rajulu fil fasli an-naima. Al-muhim syaratnya isim dan khabarnya harus sama-sama nakira. Baik. Kemudian wa an yakuna dzalika fi syi'ri. Ya. Dan hal tersebut terjadi ketika memberikan contoh kepada syair. Sama-sama nakira. Apakah ini mutlak? Tidak. Selain syair juga boleh kita memberikan contoh. Yang penting syarat yang sebelumnya itu tercapai. Isimnya mendahului khobarnya. Kemudian khobarnya tidak dipisah dengan isim berupa illah, dan keduanya yaitu isim dan khobarnya sama-sama nakira. La fin nasri, bukan di nasr. Nasr itu kita sebutkan tadi kalimat yang dia itu tidak memiliki wazan, sedangkan syair kalimat yang dia itu memiliki wazan tertentu. Untuk mendalami tentang syair dan nasr ini, silakan antum dan antunna bisa membuka ilmu balaghah atau juga ilmu al-adab al-arabi, yaitu membahas tentang sastra Arab. Baik. Nah, selanjutnya. Diberikan contoh di sini. Kata beliau, fala yajuzu i'maluha fi nahwi. Tidak boleh beramal la seperti amalannya laisa. Kapan? La afdalu minka ahadun. Kenapa tidak boleh? Karena isimnya itu terbuat dari isim tafdil. Ya. Terbuat dari isim tafdil. Nah, siapa yang masih ingat apa yang dimaksud dengan isim tafdil, ikhwan? Ada yang tahu? Ustaz, isim yang Ustaz, isim yang lebih Ustaz. Kayak isim kayak apa? Isim yang lebih bagaimana maksudnya? Akram Ustaz, akram. Antum harus memberikan definisi yang lebih detail lagi biar ana sama teman-teman antum tidak pusing dengan definisi antum. Nah, apa isim tafdil? Isim yang menunjukkan lebih Ustaz. Contohnya Ustaz, kabir jadi akbar. Kabir besar, akbar artinya apa? Lebih besar Ustaz, lebih besar. Nah, ahsan, mumtaz. Nah, demikian. Barakallahu fiik. Itu isim tafdil. Atau kita juga boleh mengatakan isim tafdil adalah
isim yang dia itu mengikuti wazan af'alu yang bermakna lebih atau paling. Seperti yang telah antum sebutkan tadi. Kabir menjadi akbar. Saghir menjadi apa? Asghar. Karim menjadi akram. Itu namanya isim tafdhil. Nah, di sini kalau isimnya lah terbuat dari isim tafdhil, maka tidak boleh. Itu. Wala fi nahwi la ahadun illa afdalu mink. Kemudian juga termasuk hal yang tidak boleh adalah tadi telah kita sebutkan apabila antara isim dan khabarnya dipisahkan dengan illa. Dipisahkan dengan illa. Ini yang kita sampaikan. Ya. Di sini ada illa antara ahad dengan illa itu dipisahkan. Kemudian wala fi nahwi la Zaidun qa'im wala Amr. Di sini juga tidak boleh beramal. Kenapa? Karena isimnya ini ma'rifah. Isimnya ma'rifah. Kaidah tadi kita disebutkan oleh Syekh Ibnu Hisham rahmatan wasi'ah. Beliau mengatakan hendaknya isim dan khabarnya labud an yakuna nakirataini. Kedua-duanya harus nakirah. Nah, walihada ghulital mutanabbi fi qawlihi. Oleh karena itu Al-Mutanabbi melakukan kekeliruan dalam ucapannya. Apa kata beliau? Idzal judu lam yurzaq khalasan minal adha. Apabila kemurahan hati tidak dianugerahi keselamatan dari gangguan dan celaan, falal hamdu maksuba walal malu baqiya. Maka pujian tidak akan diperoleh dan harta pun tidak akan tetap ada. Perhatikan lafaz falal hamdu. Di sini alhamdu di sini bukan sebagai isimnya lah. Kenapa? Karena alhamdu di sini ma'rifah. Tadi syaratnya mutlak an yakuna nakirataini. Isim dan khabarnya harus nakira. Jadi harusnya fala hamdun maksuba wala malun baqiya. Bukan walal malu baqiya. Baik. Naam. Nah, ikhwan dan akhwat, sampai di sini antum dan antunna jelas insyaallah ya, paham, wadih? Wahid Ustaz. Soal Ustaz. Soal, tafadhal. Ustaz. Tadi disebutkan bahwasanya syarat la itu beramal seperti amalan laisa, terpenuhi 4 syarat. Berarti saya pahami tadi Ustaz, yang mutlak menjadi syarat itu hanya 3 berarti Ustaz ya? Nah. Yang satunya berarti tidak mutlak, tidak menjadi keharusan. Yang apa itu? Yang hal tersebut terjadi pada syair, bukan pada an-nasr. Nah, itu tidak mutlak. Itu tidak mutlak. Nah, sahih. Nah, kemudian juga ditambahkan juga isimnya tidak terbuat dari isim tafdhil. Nah.
Tayyib. Wadih? Jelas ya? Wali Ustaz, jazakallah Ustaz. Wali Ustaz, sama wali. Wa iya. Naam. Soal Ustaz. Tafadhal. Tadi kan disebutkan apa? Salah satu syaratnya harus nakira, tidak boleh ma'rifah Ustaz ya. Naam. Ya, alasannya kenapa tidak boleh ma'rifah Ustaz? Harus nakira. Baik. Kenapa tidak boleh ma'rifah, harus nakirah? Karena pertama, di dalam dalil, di antaranya ketika menyebutkan syair, maka contoh yang ada itu adalah nakirah, bukan ma'rifah. Jadi pertama kita mengikuti dalil lughawi. Disebutkan di sini fala syai'un 'alal ardi baqiya. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, ketika kita menyebutkan tidak boleh ma'rifah, harus nakirah, itu berarti la-nya di situ adalah la yang beramal seperti amalannya laisa, yaitu isimnya rafa, khabarnya mansub. Sedangkan kalau misalnya mau kita ma'rifatkan, maka ingat la di situ berarti bukan la sebagai saudaranya laisa. Dia adalah la an-nafiyah al-adiyah. La yang menafikan, la yang hanya menafikan kalam, tetapi tidak beramal seperti amalannya laisa. Jadi kita mengatakan la al-baitu jadidun. Itu boleh-boleh saja, sah-sah saja. Karena la di situ la nafiyah biasa. Namun kalau ingin kita niatkan sebagai la nafiyah ta'mal amala laisa, maka harus nakirah. Jadi kita mengatakan la baitun jadidan. Nah, itu untuk membedakan antara la an-nafiyah yang beramal seperti amalannya laisa dan la an-nafiyah yang biasa, yang tidak ada amalannya, yang tidak beramal seperti amalannya laisa. Makanya dijadikan kaidah seperti ini. Allahu a'lam bissawab. Wadih akhwana? Nah Ustaz Wali. Baik. Jelas ya? Nah. Kemudian yang terakhir kata beliau, waqad sarahtu bi syartaini al-akhiraini. Kemudian aku memperjelas dua syarat akhir tersebut. Ya, wa wakaltu ma'rifatal awwalaini ila al-qiyasi ala ma li'anna ma aqwa min la. Kemudian aku menyebutkan sebagai perwakilan untuk mengetahui dua syarat yang disebutkan pertama kali. Yaitu tadi, ya syaratnya sudah kita sebutkan tadi, itu harus ingat, kawan. Apa yang pertama? An yataqaddam ismuha, ini yang pertama. Yang kedua, wa an la yaktarina khabaruha bi illa. Yang ketiga, wa an yakuna ismuha khabaruha nakirataini. Kemudian, wa an yakun dzalika fi syi'ri. Ini ada 4 syarat. Baik, ada satu yang tidak mutlak, sisanya disebutkan mutlak. Aqwa min la. Jadi ma
itu lebih kuat dari la dalam beramal. Walihada ta'mal fin nasr. Oleh karena itu beramal ketika bukan pada syair tapi pada nasr. Faqad ishtarattu fima anna yataqaddama khabaruha wa la yaktarin bi illa fa amma ishtarat an la yaktarina bismu bi in fala hajata lahu huna lianna isma la yaktarinu bi in. Baik, ini sudah wadah ikhwan. Jadi ma juga itu tadi sudah kita sebutkan dia beramal seperti amalannya laisa dan syaratnya pun hampir sama dengan syaratnya ma. Syaratnya ma hampir sama dengan syaratnya la. Nah, jadi tidak perlu diulang kembali di sini karena isimnya la itu juga dia tidak boleh bergandengan dengan in asy-syartiyah. Al-muhim ikhwan, ini pembahasan kita yang kita sampaikan pada malam hari ini. Sebagai kesimpulannya kita katakan yang pertama bahwasannya la dia beramal seperti amalannya laisa, yaitu merofa'kan isim dan menasabkan khabar. Kemudian yang kedua, kesimpulan yang kedua, kapan la beramal seperti amalannya laisa? Kita katakan apabila terpenuhi beberapa syarat. Ya, di antaranya yaitu hendaknya khabar dan isimnya itu sama-sama nakirah. Kemudian setelah itu khabarnya tidak bergandengan dengan illah. Kemudian isimnya itu didahului ya atau berada di depan dari khabarnya. Dan juga ini merupakan syarat mutlak yang telah kita bahas pada pertemuan sebelumnya atau pertemuan sebelumnya atau pertemuan yang baru tadi kita sampaikan. Maksud antum bahas kembali untuk pertemuan sebelumnya antum murajaah. Baik. Nah, ikhwan dan ikhwat, ada yang mau ditanyakan? Soal Ustaz. Fadhal. Berarti ada tambahan lagi Ustaz, syarat ini. Syarat la yaktarin ismuhu bi in. Atau sama dengan sebelumnya itu tidak bergandengan dengan in dan lau syartiyah. Nah, yang lain Ustaz. Baik. Untuk yang tadi kata Syekh di sini, nah, isimnya la tidak boleh bergandengan dengan in. Antum tambahkan. Nah, ini tambahan. Isimnya la yaktarin bi in. Ya, itu hanya tambahan kata Syekh. Baik, wadih ikhwan. Ustaz, berarti Ustaz untuk amalan ma sama dengan la ya Ustaz dan laisa. Nah, ma sama dengan la dan laisa. Baik. Syaratnya juga sama Ustaz ya? Syaratnya juga sama. Nah Ustaz, jazakallahu khairan Ustaz. Wa iyyakum barakallahu fiik. Nah, baik. Namun ikhwan, catatan antum perhatikan ya. Ketika Anda sebutkan syaratnya itu sama, itu tidak semua syarat mutlak sama. Al-muhim yang maksud Ana sama di sini, tugas mereka itu sama-sama merofakkan dan sama-sama menasabkan ikhwan. Jelas? Nah, jelas. Kenapa? Karena ma itu isimnya dia ma'rifah, khobarnya dia nakirah. Sedangkan la isimnya harus nakirah, khobarnya harus nakirah. Nah, jadi
ketika Ana sebutkan syaratnya sama, tidak mutlak semuanya sama. Makanya Ana tekankan tadi, antum harus murojaah kembali, dibaca kembali agar bisa membedakan lebih teliti lagi antara laisa, kemudian ma, kemudian la an-nafiyah ta'amalu amala laisa. Baik, wadah ya ikhwan dan akhwat. Wal Ustaz. Ustaz. طيب أعانكم الله جميعا نراكم على الخير في الأسبوع المقبل نختتم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum ya Ustaz. أحسن وإياكم وإياكم.